وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Fatar Mac sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 223 híjirir Ammuriyar fata. Abbasi hólifa Mutasim Billar zomanat mazé ekkán hóufnak fitina zahir óiye, ziyánor ojoye de Babok Al-Kurrami namor uggúa manúic Rumor bordar elakat mazé bocobac goittó. Híbaye Rumi ókkolóre Abbasi ókkolór uore hámla goríbolla buli uskai diya tákito. Ziyánor zoriya Rumi ókkolé Abbasi ókkolór bout cóor adde elaka ókkolót mazé hámla goríyoré becá-becí manúic ókkolóre kotol adde ar koid gorí loiyé de hé koidi ókkol ginor bútore ekzon Hácimi maiyafuaiyó accíl. Hé maiyafuawáye hólifa Mutasim Billar hañsé modotor dorhásto goríyoré guzori guzori hoódde, "Hái Mutasim, hái Mutasim." Ar dhákuttún Mutasim Billayó híbar dhakor juab diyoré fouran niyoliyoré aigiyói. Laráir kofon bañdí Dojla doriyar fosím kúle aiyóre dhoóñr ekkán fouji gáñthire toiyar goijjé. Lékin hé oktot mazé Rumi fouc ókkolgín soli giyói. Kintu hólifa Mutasim Billa musólman ókkolór uore ze musibot ókkolgín guzoijjé híinor uore cúp no táke. Hé oktot mazéyó tair hanot mazé mozlumor aházarir awazgín áht asé. Híanolla buli tañí musólman ókkolór rehénuma ókkolgínoré dhakiyoré fusár gorédde, Rumor hon cóorgán sobse bicí mahfúz? Juabot mazé hár ekzone hoódde, Ammuriya. Islam aiyónor baade lóti e foijjonto honó hákeme híanor uore hámla goríbar erdaiyó nógoré, ziyán néki tarár nozdik Kustantuniyattún aró bicí mutobor. Híyar baade tañí hoódde, tóile Ammuriya óiye dé añárár hádof. Mutasim Billaye e babute fakka fáisala lofelonor baade lóti Rumi ókkolólla buli ar honó mikká tíyaibaró zaga no accíl. Bodola luwa sirif eddúrot mazé céc noó, bólke Mutasim Billa tañír faár borabor uggúa dhoóñr foujor kafelaré loiyoré Rumi ókkolór úzur rowana óiye. Rumi ókkolé e hóborgán faiyóre tarálloi mukabela goríbolla buli taréyo uggúa dhoóñr foujor jomaátoré foóñsaiye. Ziyánor zoriya Mutasim Billaye tañír fouc ókkolgínoré tin báge bák gorí diyé, zará néki beggúnor moksód accíl dé Ammuriya. Tará Ammuriyat mazé foóñsonor baade híanoré muhásara gorí loiyé. Ammuriyar bácinda ókkolé kintu cóoror héfazotire kúb mozbut goijjé. Cóoror uñsol uñsol zaga ókkolót mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol adde ar fouc ókkolóre buakarai di raikké. Lékin tará eto kessú gorónor baadeyó musólman ókkolóre komzur gorí nofaré. Musólman ókkole foóila cúrut zaiyóre tarár uore minjonik diyoré hámla gorá cúru goijjé. Ze minjonik ókkolgín zaiyóre dhebalot mazé foronor zoriya dhebalor ek hañsattún dhoóñr ekkán kúla óigiyói. Musólman ókkole híanottún cóorgánor bútore dahél ónor kader óiye. Híyar baade zettót mazé néki musólman ókkolór teedad bout bicí óigiyé goi, tói héttot mazé tará beggúne miliyóre Allahu Akbar ar La ilaha illallah nara donor zoriya Rumi ókkolgín sokto dhorai zaiyóre cíñça-cíñça óigiyé goi. Híyar baade musólman ókkole taráre hár zagattún tuwai tuwai kotol goijjé ar bondi goijjé. Hé bondi ókkolgínor bútore cóorgánor naye Bamnadisó accíl. Híbare hólifa Mutasim Billar hañsé ana giyé. Hólifa Mutasime híbare cabuk diyoré fiça diyoré sokto hákir ar beizzotir hálotor mazé koidhánat félai diyé. Ebábe musólman ókkole Ammuriya cóorgánoré fota goijjé. Tarik lekéya ókkole Islamor azmotoré bulondo rakíbolla buli Mutasim Billar namoréyo hámicálla yad raikké. Híndilla cáer ókkoleyó tañír namoré hámicálla yadgar banai diyé. Zíndilla néki cáer Abu Tamime likké dé, السيف أصدق إنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. Tolwar kitab hánattún aró bicí háñsa hotá hoóya, zar dárot mazé néki háñsa ar misár fáisala. Sámne raháijan fotár boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.